Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Komandu Munisípiu Dili, preparadu ona atu asegura situasaun ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio ba dala 22. 20 de Maio, restaurasaun de independénsia ninian iha kapitál Dili, Komandu Munisípiu Dili iha ona nia planu espesífiku, iha Komandu Munisípiu Dili nian, ita preparadu, rekursu ne'ebé mak ita iha, ho fasilidade sira ne'ebé mak ita iha, ita jere ita-nia rekursu, jere ita-nia fasilidade sira-ne'e para atu bele garante seguransa ba 20 de Maio ninian. Tanba ne'e mak ita koloka tuir planu de operasaun ninian ne'e, ita koloka membru sira ne'ebé mak tuir ita-nia planu ne'ebé mak iha, atu nune'e bele asegura seguransa ba restaurasaun independénsia 20 de Maio ninian. Komunidade tenke bele nota espesiál, yang liurai ruma mós sei marka prezensa iha demonstrasaun ba. Iha ita-nia planu, ita iha preparasaun oinsá mak ita bele simu ita-nia bainaka espesiál, ita-nia sultan ne'ebé mak mai Timor-Leste, i Komandu Munisípiu Dili, ita preparadu, ita sei tau PAM rute iha fatin sira ne'ebé mak ita konsidera risku,